West Karbi Anglong District Press Club pen National Press Day katalon pon. West Karbi Anglong along ingdeng 57 National Press Day katalon arni pachetongdunsi West Karbi Anglong District Press Club atum pen patirpi ponsi pini Dongkamukam Forest IB asehem along National Press Day katalon padopon. Labangso katalon amei chengche aphrang West Karbi Anglong District Press Club ameipu Joysing Terang lapen kongchunbang Alok Barman Borbora atum arideng pen lama ingthur ponsi mei pangcheng ponlo. Labangso amei along hali sarpo aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council along Executive Member Prabhat Chandra Taro, Senior Journalist Biren Singh Enghi, Ashok Singh, Joysing Tokbi atum chetongdun. Lapen alanglitum arideng pen bang sirkep senior journalist abangphu atum aphan memento lapen certificate alo anong epi pajir pon. Jirikindeng pen Edward Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. So katalon pon, Press Day katalon pon along pachingbar si pini Hamren mate West Karbi Anglong District Press Club ahin penta labangso a meeting mate amei kepha pon thek apot neli pen suri suri kardom pajirlo mate choro. Lalo কোন চনত আহিছিলে? 2015ত আহিছিল নেকি? 15 ইয়া 16 তেনেকে সময়ত আহিছিলে। এটা খুব ভাল এটা কমেণ্ট দিছিলে তেখেতে। ৰিপৰ্টাৰসকলক দুটা মাখি কৈছিলে, বেয়া পাব নেকি ক'লে? দুইটা মাখি। এটা মাখিটো লেতেৰাত বহে, এইটো বেমাৰ, মানে বেমাৰ বিয়পাই দিয়ে। আৰু এটা মাখি হৈছে ফুলত বহে, এইটো মৌচাক বনায় দেই। আৰু সেই মৌচাকটো এনেকে মানে মাখি হয়, এইটো মোদীজী বুলিও চিনি নাপায় বোলে। যদি তেওঁক যদি অন্যায় কৰে, ঠাঞ্চকে মাৰি দিয়ে, ন' কম্প্ৰমাইজ। তো আমি মধুমাখিৰ নিচিনা হ'ব লাগে, নহয় জানো? Te alam abangke Modiji kipu tekang alam laso ahut kevang alam. Alangli kipu abangke, reporter atum abangke hala piju, piju pen bitu ason pusi pulo he. Halatum ke makhi pusi pudetlo he. Piju aphan ta makhi lo, bitu aphan ta makhi lo. Itum pusi piju bitu pulo he dei. Hala Hindi pen ba makhi pusi pulo. एक मधुमक्खी है और एक मक्खी गंदगी में बैठ के वो गंदगी फैलाता है, बीमार फैलाता है pusi pulo. Hala isi abangke bemar si pechan uradeti, isi abangke mir alongsi hupo, hadak pensi mir alang pangrumsi piju ahom bonaipo dei, alang do pojatpo. Komane atum endamlo putame lake compromise avelo, nangchek dakpo, alam abangsi pu he. Lasi reporter atum ta lason nai, ilitum West Karbi Anglong reporter atum ta pusi neli ning kehang. Lasi lasonthot abang ilitum un pulo tangte mepit alamji. Aro muiphrang ilitum keklem nai do-olang, nanglitum akai reporter lok.